Jesus. My bag, my bag. My bag. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be? Oga, wetin be your own now? Give me, give me. Wetin be your own now? Oga, wetin be, wetin Why you dey wan spoil person man? Why you go snatch that young girl? You snatch bag wrong. Wetin be your own? You no go dey one place. Baba, shit, jare. Wetin? Why you dey come? Come here. They say you go gree change. How many times they don catch you? I don hear your story for the community tire. You dey mad, you dey craze. Na you go dey feed. I no wan hear say you thief again o. You dey mad. I dey mad, abi? Na because say na girl na you collect. They say na man, I go put eye for your neck. Nothing dey happen. The day wey they go born you. Give me money, if you wan give me money, you go give me this one. So like still continue this yeye life wey you dey live. Thank you. Thank you. You know wetin dey worry young boys of nowadays o. Can imagine you, man go comot for house, dey go thief for outside, and it's not good. Na government I go blame because they know they say they provide job, all the rubbish e no go happen now. They say government dey do well. Imagine dollar don fall from 4 wey be dollar rise, e rise pass anything. Thank you. Okay. I really appreciate. You're welcome. So na our work, na why we dey street to help in such cases. You understand? So na our work. Yeah. I'm sorry, please. Can I borrow your phone? I want to call somebody. Yeah. That's the person I was looking for before. Now, you know say this my phone, they use Face ID. Okay. Na iPhone. Oh, okay. Sorry, please, do you stay here? Yeah, I dey stay here. I dey stay this compound for here. This one. All right. So, since you stay around, I'll just go. I'll come back later. My phone now. Don't worry, I'll come back with it. Madam, give me my phone. Jesus!